Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Añí Ajmir. Foila cúrut aijjar Arab Vision hóboror surhí. Bormát hom abadi Rohingya ókkol zehéni dhoorot asé hoiyé UN or nomaindaye. Bormár hókumotor hélaf ekcon loibolla aros goijjé Briticor MP ókkole. Bormaye siyasi taallukat baráiye háñttan nuwa dec loi. Kukengor hoijjar zoriya 20,000 lóti maincóttu bodhar farai sáhara luwa foijjé Cainat. Bidecor hóboror surhí. Donald Trumpe White Houseot dawot diyé Folostinor president Mahmud Abbasore. Putin Erdogane taawunor niyot zahér goijjé Siriyar larái furaibar modotor uore. E hóborgín fúnoiya foijjonto foóñsibolla modot goijjé Rohingya Business Club, RBC. Hóboror húlasa. Bormár hókumote Rohingya ókkolor uore zulum gorédde híinor zoriya Rohingya ókkolor dhemaki hálotor uore asór forer buli Bormár babote UN or insáni hókkor nomainda Miss Yanghee Lee-ye BBC re hoiyé. Híyar baade yó Bormár militari, fulic adde oinno fous ókkole Rohingya ókkolor hélaf karuwair sáte zulum gorédde híin insaniyotor hélaf jurum ór buli yó Miss Yanghee Lee-ye hoiyé. I would say crimes against humanity. Definite crimes against humanity. Ar ehón Borma dhimokresir hókumot isáfe Aung San Suu Kyi-ttu iínor zimmadari lowa foribó buli yó hoiyé. Arkanot Bormár hókumote zulum gorédde híin sóiyi gorí tahakit gorí fare fán UN tahakit komishonorore Briticor hókumote sáñt dibolla Briticor nowa siyasi partir 51 zon MP ókkole Briticor parliamentot aros goijjé de híyan Burma Campaign UK r boyannama mozin zana giyé. Yar age Bormat embesi no accíl de héndilla háñttan dec loi nuwa taallukat goríbolla parliamentottú gelda háilla fáisala goijjé. Háñt decor embesi bonibó de héçe bútore Liberia, Ecuador, Malta adde Vatican City yó asé. Ziín ehón golar híin baade yó age lóti Bormat 114 wán decor embesi asé. Bormar militari adde Kukeng átiyar dóijje de dhaáiyor mazé nuwa gorí larái solédde híbar zoriya 20,000 lóti Kukengor maincóttu bodhar farai Cainat sáhara luwa foijjé. Zetaráre 125 nombor címar kúñçat toitta sáhara der buli Khermos goróiya ekzone riportar ókkolore hoiyé. Bidecor hóbor. Januarir 20 tarikot Donald Trump Amerikar president boni gelda háilla foóilabar Folostinor president Mahmud Abbas loi tilifónot hotá hoiyé de héçe president Donald Trumpe Mahmud Abbasore White Houseot dawot diyé buli Folostinor official news agency Wafattú hoiyé. Folostini Israeli siyasi mamala adde Israeli bekanuni bocotir babote dui lidaror mazé mocora óit fare buli hoi andaz gorer. Gelde 6 bosór lóti soledde Siriyar laráire hótom goríbar babote Turkir president adde Raciyar president mili ham gorí zaibar erada zahér goijjé. Erdoganore Moskot estekbal goijjé de héçe híbar fúañijjaye hotágin hoiyé. Siriyar laráit Turki adde Raciya duizon duiçá hottú fisali asé. Arab Vision sóiya ókkol beggúnore cúkuriya. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu.